de óile, beforda maiyafuaindor mikká añára morotfuainde nozor don yíano haram de óile, endilla manúicor góror mazé ek ek maiyafuain ek ek cómoi cómoi hára, hoito ítar góror mazé honó furuc fuain nái de etolla, maiyafua uidda matá solonor sombabona beci asé. Óne morotfua zodi baár dhákottún zodi tará góror mazé zodi beforda soledde maiyafuain, tará góror bútore matá hostara soledde maiyafuaindóre durottú zodi nozor diyóre saidde óile yían ekkán haram. Allar nobi hadisor modde formar, mere muhtaram dustó buzurgó, ze sóke begana narir mikká aññí edde óne zodi nozor di de óile, otóba maiyafuaye hoi no faredde hálotor mazé, maiyafuar berattún óile ók, durottún óile ók, maiyafuaindor mikká zodi nozor di de óile, Allah taala e sókinore kiyamotor maçor din bóle cíca horaiyóre dhali dibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, sadaron uggwá mombattir fúça zodi aññí edde ónor hátor mazé foredde óile bordasto gorí no fari. Kis faça fúra diyóre zodi uggwá kis façar zodi aññí edde óne fúça bordasto gorí no faridde óile, kiyamotor maçor din ze cíca, e cícare zodi gorom goríyore hórai hórai zodi sókor mazé dedde óile, aññí edde óne keéngorí bordasto goijjum? Kiyamotor maçor din ze azab dibo, e azabor harone manúic bóle duniyaittú mara no zaibo. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Kiyamotor din Allah taala manúic ólore hondilla cásti dibo de hoit faronné? Duniyar zominor modde zodi hono manúic zodi suri goijjé de óile, dhahaiti goijjé de óile, somajor mazé zodi dóra foijjé de óile, faijja thiya beggúnottún za asé, beggún diyóre manúic íbare mare né naki no mare? Maitte maitte zeéñtte córilor samça ziyán asé yían maribar moto zaga no táke. Hono hono cómoi ek bari, dui bari, tin bari hoónor fore manúic íbar córil ziyán asé yían besúd ói zagói né naki no? Besúd óile mottor ar hóbor no fai, añáre foila uggwá bari maijjé dibo hoit fare, yar fore bari maijjé dibo ar kessú hoi no. Samça ki ói zagói? Besúd ói zagói. Kintu kiyamotor maçor dine samça. Allah Kurane Kerimor modde formadde, kiyamotor maçor dine samça yían besúd ói no dibo Allah taala. Sam ziyán asé yían besúd ói no óileyo, faitte no óileyo, reza reza ói giyé de óile, Allah hoódde, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din bóle Allah taala samça zodi nosto ói giyé de óile, samça yíanore notun gorí abar notun samça fallai dibo, subhanallah. Kiyá? ليذوقوا العذاب. Hoódde azab dedde, yíanor moza buzít fare fán, duk fa fán. Zodi besúd ói giyé de óile, fáñti zodi reza reza ói giyé de óile, hoito foila maijjé din bade ar mar din inor hóbor no fai fare. Etolla Allaye kiyamotor maçor din abar notun notun samça fallai diyé, manúic íbare cásti dibo, íba zeno buzít fare. Toó manúic moitto no, jahannamor feresta ókkol 70 gos nok loire, luhár fitolor nok loire, uggwá manúicore uggwá ki hoó de asár maribo de, nok loire uggwá guda maribo de, ki hoó de sát tobka zomin borabor emmikka golibo, abar luhár nok, fitolor nok ín diyore thani diyore abar tulibo, hoó de manúic íba zenda tákibo né? Kurane Kerimor ayat dara, hadis dara buza zadde, kiyamotor maçor din ze somosto manúic ókkolore azab dibo, hono manúic bóle no moribo. Ó duniyar manúic ókkol, no moredde óile, aññí edde óile duniyar mazé ekká gorí baf biyaraimma foijjé de óile, maa biyaraimma foijjé de óile ki hoó? Óde engorí ki añár baffa hosto fadde, añár maa baffa engorí hosto fadde, ekká sura hótma Anam fora diyé na, ekká hótom fora diyé na, añár baffa ekká duniyar mazé hosto no fak na, mori zok goi, duniyattu mori zon na beci behétor óibo. En hoiyóre buzí ainde moron nan kamona saá né naki no saá né? Kiyá? Hosto fadde yián bordasto gorí no faredde, sói no faredde etolla. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor din moitto no, ziba ekbar moijjé íba abar moitto no. Moronor fore zibare abar kiyamotor maçor mazé ziyata goráiye, mere muhtaram dustó buzurgó, íbare zodi abar moot no dódde óile 70 gun, 70 gos zodi fitolor nok diyóre maçir bútore dhukadde óile, abar tuledde óile, manúic íba zodi no more de óile, manúic íba ekka ekka hosto faibo né naki beci hosto faibo? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahannamor oinor zala zontrona, feresta ókkolor hosto diba. Ín zodi aññí edde óne duniyar mazé, akérator mazé sói faijjum de endilla takot zodi táke de óile, Duniyair mazé beforda maiyafuaindór mikká nozor diyóre akérator moidanot zaiyó. Añí eddonottún uggwá mombattir fúça zodi bordasto goríbar takot zodi táke de óile, kiyamotor maçor din cíca félai dibo de, gat no, sókot mazé cíca félai dibo de. Inor zodi one sóijjo gorí faribán de yián zodi onottún takot táke de óile, duniyaittún begana maiyafuaindór mikká bela zorurot saiyóre nozor diyóre duniyaittú zaiyó. Ó fordanocin maa boináin ól, cúdu mattro onor haróne uggwá morotfua gunar mazé cámil ótto no. Ó maa, tui cúndor gorí thaith fit goríyóre bair ónor haróne, one beforda óire bair ónor haróne, bela zorurot górottún bair ónor haróne, one zobanor mazé, uçor mazé rong diyóre manúicoré deháibar niyote, endilla sazsojja cúndor goríyóre cizik mizik goré de endilla gorí one górottún bela zorurot bair ónor haróne, one sendal finnó de, one burha gat diyó de, inor mikká maincóttun nozor zafan, e niyote górottún bair óiye de óile, Allar nobi formar, ó maiyafua, tui zena ehóno no gorós, tor nam zena kuri maiyafua. Tui ekzonor haróne somazor uggwá morotfua no, somazor mazé, duanor mazé, bazaror mazé boi táikke de 20 zon, 30 zon morotfuain ól. In beggúnor nozor onor mikká zaiyóre, beggúnottú ekkán cáhawator tane, beggúnottún gunar nozor doani aigiyói. Etolla hoódde, Allar nobi formadde, tui maiyafua ye zena kuri maiyafua, tui maiyafuar haróne zodi 10 morotfua zodi tor mikká sai tákiyóre zodi moza hásil gorí faijje de óile, muhábbot hásil gorí faijje de óile, dilor cánti gorí faijje de óile, tor mikká saiyóre zodi muhábbotor háram nozor di faijje de óile, tóile tui maiyafuar haróne 10 morotfua gunagar óiye, etolla kiyamotor maçor din morotfuain inore cíca félai dibo de dibo, Allah taala tor sókor mazé cíca félai dibo, nauzubillah. Tóile yián ekkán muharramat, Allah háram goijjé de, Allar nobiye háram gúcona diyé de, fotowa diyé de, ér bútore ekkán háram yiáno, beforda óiye bair ón, befordar mikká nozor don, yiáno háram goijjé de ér bútore. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala háram goijjé, Allar nobiye háram gúcona diyé. Inor bútore añí edde zodi duniyair mazé zibon háraite óile, añí edde nam mano muttoki ókkolor namottún hári zaibo. Jonnotor waris der boni faittám no. Age guná goijjí de, gunar cásti zotokkún foijjonto no hái, totokkún foijjonto jonnotor malik boni faittám no. Ó duniyar musolman ól, kiyamotor maçor dinor azab, jahannamor maçor azab, onottú mone hoódde kissúdin furiyóre, furanor fore abar jonnotot goli faijjum. Cúdu jonnotot goliyum, yar fore er age jahannamor oinot zoliyum, er fore jahannamor oinot zolile ki zibon bór zalaibo né? Ar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima foijjí de musolman, añára kolima foijjí de musolman de tolla añárare Allah taala zibon bór hono jahannamor oinor mazé garam mazé rakíto no. En hoiyóre jahannamor oinor mazé 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 1 din, 2 din furibolla razi ói zargói de musolmanor maiyafua. Kintu jahannamor oin no, kiyamotor maçor mazé ze manúic ókkol musibotot foribo, ocántit foribo, yiánor bornona dite zai Kurane Kerimor modde Allah taala formar, يا مالك ليقض علينا ربك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahannamor garam mazé dibar age kiyamotor maçor din ze gunagar ókkolore ocántit felaibo, kiyamotor maçor din cúdu maçor mazé ze manúic ín ferecani uçaibo, ín Allare hoibar to takot no rakíbo. Ze jahannamor dorwar malik ziba asé, jahannamor dorwanar nam óilde Malik. Malikore formaibo de, يا مالك ليقض علينا ربك. Ó Malik, añára to ar jahannamor ointo no, kiyamotor maçor dinor cásti ar bordasto gorí no farir. Añárar ekká faisala goitto, añára ki jonnot ói naki jahannami? Añárare jonnot dibo né naki jahannam dibo? Ó dorwar malik, Allah talar hotá fúinno no, añára oforadi de tolla añárar bisar Allah taala nai, tar age age goitto no. Allah añárar mikká nozor dito no, añárar hotá fúinto no. One ekká Allar hañsé, ليقض علينا ربك. Onor Robore hoó, añára hoiyí buli hoiba, añárar ekká faisala gorí óre jonnot óile jonnot, jahannam óile jahannam. Ó duniyar musolman ól, Duniyar mazé Allaye háram goijjé de jinis inor mazé lifto tákiyóre kiyamotor maçor dinor azab sóijjo goríbolla, bordasto goríbolla intezar goijjé de manúic ól. Allaye formadde, manúic ín ehóno jahannamor oinot zoledde no, ín ehóno kiyamotor maçor agunor mazé zoledde. Zoban dara hoódde añárattún ar bordasto no óiyer, añárattún ar sóijjo gorani no óiyer, añára ar bordasto gorí no farir, añárar ekká faisala gorí dito hoó, ki jonnotot zaiyum naki jahannamot zaiyum? Ehóno foijjonto jonnot jahannamor faisala no gore, mere muhtaram dustó buzurgó. Kiyamotor maçor dinor azabor dara zodi zobanottú endilla bair gore de óile, jahannamot zonor fore manúic íne zoban dara ki bair goribo Allah zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e córiror ekká gorí ore oinor zodi hola loi de óile hola foijjonto, oinor hola foijjonto átot rakíbar suzuk nai. Uggwá mombattir horaiya gorom fura foijjé de córile bordasto gorí no fari. Ekká gorí ore keça futti diya zodi bordasto gorí no fari. Zilla gór furi zai furi zai obostár mazé uri ore ekká gorí oinor fura foijjé de yían bordasto gorí no fare. Endilla samra yían ekká gorí gorom foijjonto sói no fare. Sulat duare boi táki de óile, córilor mazé furot de óile fissá zagói fore. Yar din aró 70,000 gun beci gorom oin kiyamotor maçor mazé. Añí de endilla córil yían keéngorí ore bordasto goijjóm. Etolla ittaqil muharrimat. Allaye háram goijjé de jinis duniyattú inottú añára basi zai. Allaye añáralla uiddat lil muttaqin. Allaye jonnot yían añára muttaqilla buli bebosta raikké, alhamdulillah. Bole muttaqi keéngorí boinno? Somosto háram goijjé de jinisottú zodi añára basi fari de óile, íbare hoó de asól muttaqi, subhanallah. Íbare hoó de ki ze? Asól muttaqi. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu ta'ala anhu zeéñtte sual goijjé, "Ya Rasulallah, ausini, añáre kissú nosihot goró." Allar nobittún zeéñtte nosihot goríbolla buli ore, wosiyot goríbolla buli ore zeéñtte sual goijjé, Allar nobi formar, "Ó Hazrote Abu Zar, Allar bói kolbor mazé, Allar tokwa kolbor mazé fit goró, joma goró. One muttaki bono, porhezgar bono. Duniyar mazé zedún amol asé, ín beggúnor guijjé óilde tokwa." Tokwa táke de óile mere muhtaram dustó buzurgó, one honodin suri gorí no faribá. Tokwa táke de óile one honodin dahati gorí no faribá. Onottún zodi tokwa táke de óile, one manúicore honodin zulum gorí no faribá. Onottún zodi tokwa táke de óile, one musolmanore dóri ore kaferor átot tuli di no faribá. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja dui din dóri ekkán gótona beggúne dekí, musolmanor maiyafua morotfua moidanor mazé beggún házir óiyore, fildor mazé beggún házir óiyore, sair dol óilo, fañs dol óilo, beggúne hátor hát tuli hoói de añára beggún ek ói giyói, mere muhtaram dustó buzurgó. Fura duniyar musolman ól beggúne dekíyore dilor mazé cánti zuraiyé. Arkanor musolman ehóno foijjonto kamiyabir rasta nai. Afganistanor musolman saileyó kamiyabir rasta dehá zar. Filistinor musolman saileyó kamiyabir rasta dehá zar. Kacmiror musolman saileyó ordek foijjonto kamiyabir rasta dehá zar. Erfore duniyar, sára duniyar musolman ókkolor bútore sair nombor zagar nam óilde Arakan. Bohú manúic ókkole zobanottú bair gore, mere muhtaram dustó buzurgó. Allaye Afganistanor musolmanore kamiyab goranor fore, erfore Kacmiror musolmanore yó kamiyab goijjé de dehá zar. Erfore Filistinor musolmanore kamiyab goijjé de dehá zar. Sair nomboror mazé mone hoó Arkanor zominore Allah kamiyab goribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor zominore kamiyab goran nan Arkanor fottí uggwá musolmanor dilor mazé asé. Arkanor zominore kafer ókkolor hátottún lorái gorí loibolla Arkanor nojuwan ókkol beggún ek zagat zoma óiyore añára beggún ettefak ói giyói hoiyé. Arkanor musolmanor maiyafuain ó kúci óiye, morotfuain ó kúci óil. Mere muhtaram dustó buzurgó, sair dol óileyo, fañs dol óileyo, beggún zodi ekottirito ek zagat zoma óiyore hátore hát lagai, añára kamiyabi óibolla beggún ettefak ettehad óiyum. Añára gorónor bútore beggúne mili zuli zuddó no goilleyó, beggúne mili zuli mukabela no goilleyó, sair zone sair dákottún, sair dáke sair dákottún, añára kaferor sáñte mukabela goijjum hoiyóre ettefak óiyo. Ar Arkanor musolman maiyafuain di kúci óiye, morotfuaine kúci óiye, buraye kúci óiye, zuane kúci óiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore añára ze somosto kalsar ókkol duniyar zominor manúicoré deháir, iín dekíle ze murubbi sokor faní felai, e murubbir sokottún ar sokor faní zoredde no, rokto zora cúru óiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára insanor halotor mikká sailé Arkanor zominor musolmanor dec iyanore Allah abad goitto no tar. Allah Kurane Kerimor modde fotowa der, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye gair koumor halotore otokkún foijjonto faldai dito no, zetokkún foijjonto añára nizor halotore nize faldai no fari. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára nizor obostare nize zotodin foijjonto faldai no fari, totodin foijjonto Allaye gair koumor halotore faldai no dibo. Añára zotodin foijjonto Allar hañse selendar ói no fari, zotodin foijjonto gunattún firi ai no fari, haram jinisottún firi ai no fari, Allah taala kafer ókkolore norom banai dito no, tarare faille aró kuwwotwala banai dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, uggwá musolmanor rokto musolman ókkolor uore hondilla zimmadari hoit faro né? Allah Kurane Kerimor modde sura Furkanor modde formar, "والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah Kurane Kerimor modde er ektu ager ayator modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taalar kudurotor bukor maze zodi zaga faito mone hoódde óile, Allar adot dóiya bonda bondi bointo mone hoódde óile, añí donottún hokkán jinisor malik bana foribo, hokkán jinisottú dure táka foribo. Ere bútore ekkán jinis óilde gairullare honodin, honodin sójida gorí no fariba. Mazarot zaiyóre sójida gorí no fariba. Gairullattún honodin kissú sai no fariba, gairullar samne matá noto gorí no fariba, matáre zukai no fariba. Erfore arekkán formadde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Mane ar uggwá musolman báiyore honodin kotol gorí no fariba. Kotol goijjé de íba hoito alem, hoito íba daktor, hoito íba mastor, hoito íba injiniyar, hoito íba talebe elom, hoito íba student, hoito íba murubbi manúic, íba to musolman, íba to fañs wokto nomaz fore. Nahok zodi hono manúic zodi hono manúicore kotol kital goijjé de óile, duniyaittún hótom goijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íbar Allah taalar kudurotor bukor maze honodin zaga no faibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek musolman arek musolmanor uore zimmadari, íbar kúnor zimmadari, íbar izzotor zimmadari, íbar izzot loiyóre sinema no kélai no fariba, íbare beizzoti gorí no fariba, íbare izzot goron onoror hók, íbar rokto inore fahara don onoror hók, íbar sommanore fahara don onoror hók. Añí done bina duce duci zodi hotta goijjé de óile yián بينه وبين الله. Íbar bútore zodi en hono gunagun fa giyé, en hono duc fa giyé, ze ducor harone manúic íba kotolor mustahik óiye, endilla óiye de óile yiánor hotá hoiddé no, mere muhtaram dustó buzurgó. Hono duc sára zodi hono alem zodi hotta goijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, e alemottún maa de baf asé né naki nai? E alemottún fuziyain asé né naki nai? To hotodin age baf tákil, baf entekal ónor for óite loiyóre fuziyainottún ar baf nai. Mere muhtaram dustó buzurgó, ziba hotta goijjé íba hoito mastor, somazor fuziyain ókkolore barmi cíkar, elom cíkar. Alem ziba hotta goijjé íba hoito madrasar cíkar, moktob cíkar, imam sáb, mosjidor somazor hótib sáb, imam sáb, íba hoito nomaz forar. Endilla musolmanor zodi kúnore zodi bina duce zodi añí done duniyaittún nastanaabud goijjé de óile, Allah taala manúic íbare Allah taalar kudurotor bukor maze honodin zaga no dibo. Endilla musolmanor kúnore zodi kafer ókkolor hátot tuli di de óile, fura duniyar musolman ókkole sai sai ibrot hásil gorer, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman hodin to añára córnor cíye beci dami buli mone goijjílam. Óile sátor maze sára duniyar musolman ókkole dekí, Arkanor maiyafuain zun asé, beggúnor tarif goijjé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, rifujir zominor mazé théng dórar fore 1 bosór, 2 bosór no zaite, añárar fordaola maa boináin ókkolor córil zeéñtte nilamor mazé eñraiyá óigiyoi, sára duniyar manúic ókkole dekí hoódde, añára hon maincór tarif goijjí, ítarattún aró nikristo zati musolman ókkolor bútore ar honó kiyó nái. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde óre zeéñtte musolman ókkolore kaferor hátor mazé tuli diya cúru goijjí, mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkololla yáttún aró háraf nosib ar ki óit fare? Íba onor nati óit fare, íba onor bái óit fare, mere muhtaram dustó buzurgó. Insán háisiyote duc sára honó manúic nái, duc tó tákit fare. E duc yíanore musolman ókkolor gurufór bútore somadán goríbar suzuk asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Musolman ókkolor hát diyóre somadán goríbar suzuk asé. Musolman ókkolor gurufór bútore aníyore somadán goríbar suzuk asé. Kintu kafer ókkolor hátot tuli diyóre zodi somadán tuaidde óile, añí edde óne Allar kudurotor bukor mazé zaga ziyán asé, yíanore fatti mari félai, añí edde ónor zaga ar Allar kudurotor bukor mazé nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ókkol, kam ke pehle soch le anjam. Añí edde óne cúdu ek zagar mazé ekkán gótona gótai, gótona yían sára duniyar musolman óite loiyóre, omusolman ókkol óite loiyóre, beggúne añí edde ónor mikká saile ibrot hásil gorér. Arkanor musolman hodin hondilla só, nizor zatire ken bezatir hátor mazé tuli diyóre, lañcito bana, ofomanito bana, yáttún aró nikristo zati duniyar zominot ar ki asé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze bái bái hoódde 4 nomboror mazé Arkanor musolman ókkolore Allah somadán dibo fán lager. Añí bonda íbar fíçottún át diyóre hoiddé, ó Allar bonda, Filistinor musolmane ze sokor faní félaiye, Arkanor musolmane ekzonor Filistini musolmanor sokor fanír idún sokor faní no féla. Ó duniyar musolman ókkol, Afganistanor musolman ókkole zedún zominolla sokor faní félaiye, sompot biyai goijje, izzot nosto goijje, ziyán kotó laga bili óiye, cóhid ói giyói. Arkanor musolmanor beggúnor ín zoma goilleyó Afganistanor duwa mujahidor mujahadar fuan no óibo. Kacmirir musolman ókkole zedún rokto diye, zedún zominor mazé tek diye, Arkanor somosto rokto beggún ekká óttu dileyó Kacmirir 10 zon musolmanor mujahadar fuan no óibo. Aijja añí edde óne kiyó azadi sair, kiyó toluwar hátot loi, kiyó ostor hátot loi, kiyó zoror mazé bizi bizi óre nizor decólla ham gorédde asé, kiyó nizor fuain bad diyóre notun biya gorónor fore nizor bouwor bisana bad diyóre zominor mazé sóhi torikare ham goríbolla neeli giyóde asé. Añí edde óne boi boi zodi ere sodana goitte óile, gibot gorí somoi háraite óile, añí edde óne zodi zominor mazé boi boi ere zenar rasta kúlli de óile, Allaye háram goijjé de rastar mazé théng diyóre, añí edde óne zodi endilla hárami rastar mazé zibon háraite óile, kissú manúic ókkolore torowail hátot tuli di, kissú manúic ókkolore ostor hátot tuli di, kissú manúicore training diyat di, kissú manúicore imamoti gorat di, kissú manúicore madrasa salat di, kissú manúicore toblig gora di, kissú manúicore madrasa moktobor mazé fonna gora di, ar kissú mastor daktor ókkolore daktori gora di, mastor ókkolore mastori gora di. Ar kissú manúic ókkole zodi endilla yaba bebsar mazé somoi háraite óile, Allaye háram goijjé de jinisor mazé somoi háraite óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde óne Arkanor musolman ókkole Arkanor zomin faa to duror hotá, Arkanor zominot goliyóre zodi mehénnot mujahada gorédde óile, ítarare foijjonto Allaye nakamiyab banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde ónottú honó zagar mazé zodi kamiyabi hásil goitto mone hoódde óile, Allah Kurane Kerimor modde tuflihun cobdo bebohar goijje, tu'minun cobdo bebohar goijje. Onora kamel imandar boniba, kamel kamiyabi boniba, kamiyabi hásil gori fariba. Ín hoóñtte hoitó farone, one zodi Allaye háram goijjé de jinisor háramiyotottún basi farodde óile, Allah taala onore kamel imandar kamiyabi hásil gorai dibo, alhamdulillah. Erfore 2 nombor, Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu formar, Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu formadde, "Awsini, ya Rasulallah, añáre arekka baraiyóre nosihot goró." Allar nobi formadde, "Alaika bi tilawatil Qur'an." Ó Hazrote Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu, tuñí beci beci Kurane Kerim telawot goró, Kurane Kerim telawot goródde óile duiyan boro boro faidar hotá Kurane Kerimot leikké. Ek nombor óilde, فإنها نور في الأرض. Kurane Kerimor telawotor harone Allah taala banda íballa zominor modde Allah taala hedayotor nurore foilai dibo, alhamdulillah. Zeikka zeikka hedayotor rastar uore tákibo, hedayotor rastar uore táke de óile manúic íba dhoóñr dhoóñr gunáttun hefazot tákibo. Dui nombor faida, ولك ذخر في السماء وذخر في السماء. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic zodi beci beci Kurane Kerim telawot goré de óile, Allah taala zominor uore, asmanor uore manúic íballa suwabor kal banai rakibo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, añí done zodi Hozrot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhure duiyan wosiyot goijjé de, ekkán óilde tokwa hásil goron, haram jinisottu basé de óile tokwa wala bone, muttaki bone. Dui nomboror maze Kurane Kerimor telawot gorí de óile Allah taala añí donore duniyar maze hedayotor uore rakibo. Allah taala ahérator maze boro boro suwabor kalor malik banai dibo, alhamdulillah. Ze Kuran somporke Allah taala bibinno zagar maze Kurane Kerimor ayat dara formaye, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Arek ayator maze formaye, قل هو شفاء للناس. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Kurane Kerimor zodi hono manúic zodi Kurane Kerimor ayat onuzai onusoron goré de óile, Kurane Kerim onuzai zibon solat de óile, Kurane Kerim manúic íbar izzotore barai dibo, alhamdulillah. Ar Kurane Kerim íba duniyar laniyo, ahérator laniyo, onore jismani torikayo, batini torikayo, zahiri torikayo, Allah taala Kurane Kerimor maddome Allah taala onore cifar mustahik banai dibo, alhamdulillah. Kurane Kerim telawot goré de óile bitoror biyaram táke de óile biyaram bála gorí dibo, ar uoror biyaram táke de óile uoror biyaramore bála gorí dibo, alhamdulillah. Hozrotul Allama Mufti Shafi sáb huzur rahmatullahi alaih tafsire Ma'ariful Kurane Kerimor modde mera muhtaram dustó buzurgo, قل هو شفاء للناس وهدى ورحمة للعالمين. E ayator matahati tafsir goitte zai formadde, hono manúic zodi Kurane Kerimore zodi cifar nozore zodi Kurane Kerimor ayat telawot gorí fanir maze fú diyore hát dóriyo, Allah taala batini biyaram zon asé, zinai daktoror hañse zai lak lak tiya hóros gorí, tarforeyo gom nor, Allah taala e Kurane Kerimor telawotor usilai Allah taala feçor bitoror biyaramore foijjonto bála gorí dibo, alhamdulillah. Hozrot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu, Abu Said al Khudri rodiyallahu taala anhur gótona bornona gorer, tañí formadde mera muhtaram dustó buzurgo, ekdin na sahabaye keram ókkolor uggwá jomat geramor saide zaite mehénnot mujahada gorer, musafir boinne de halotor maze e elakar somazor neta ziba asé íbattún zette biyaram óiye mera muhtaram dustó buzurgo. Biyaram ónor fore sahabaye keram ókkolottún añí fusar goijje, añáttun biyaram óiye de hono daktor nai, ocud dahá no za, ar ekka onora faní forar bebosta gorí dona. Sahabaye keram ókkole bole sátbar sura Fatiha foriyore, fanír maze fú diyore zette e elakar sordarore hábai diye. Hozrot Abu Said al Khudri rodiyallahu taala anhu boyan gorer, Allah taala e faní forar binimoy e elakar sordar ziba biyaram accíl, íbare cifaye kamela ata gorí diye, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, Kurane Kerim Allah taala duniyar manúicor feçor bitoror biyaramore bála gorí dibolla cifa banai diye, ar uoror biyaramoreyó Allah taala bála gorí dibolla buli cifa hísabe Allah Kurane Kerim nazil goijje. Kurane Kerim manúicor cifar laiyó ar manúicor hedayotor rasta dahaibo. Endilla Kurane Kerim zodi hono manúic telawot goré de óile, Allah manúic íbare duniyar maze hedayotor nuror rakibo, ar ahérator maze bout boro sowabor mustahik, sowabor malik banai Allah taala jonnotor mustahik banai dibo, alhamdulillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, Hozrot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhur duiyan nosihot onuzai zodi añára zibon solai de óile, Allaye haram goijje de jinis onora añí hoekkán jinis dóri dóri di. Al insan, insan zon asé ín akolor maze kamel, akolor maze 95% kamel, ar 5% to akol hom de. Buijjó né ze? Etolla beci lamba gorí no hoiyóre, Baiththá gorí hoiyé de, yaba bebsa goron, yián ekkán haram. Yaba bebsar mazé zorito tákan, yián haram. Begana narir mikká soón haram. Maiyafuainde morotfuaindor mikká bela zorurot sai tákan haram. Morotfuaindottu saité mone hoó de endilla gorí neelon haram. Maiyafuaindottu saité mone hoó de torikare morotfuaye koucol ektiyar goron, yián haram. Endilla cúoror gusto haram, kuiror gusto haram. Ar endilla ki hoó de nicá hoón haram, nicá bebsa goron haram. Endilla ki hoó de zuwa kélon haram, zuwa kélar mazé cámil ói tákon, iín haram, iín abar nafak ó. Endilla ma bafor naformani goron, iín haram. E somosto haram jinisottu zodi añára basi táki de óile, Allaye añáráre hámaha muttoki banai dibo, muttoki bani de óile, Allah taala añárálla ze jonnot bebosta raikké, ói jonnotor malikana hásil goríbar bebosta óibo, alhamdulillah. Allah taala añára beggúnore duniyar mazé zotodin táki, etodin e duiyán nosihot, tokuwadar bonon ar Kuran telawot goríya bonon. E duiyán amolor beci beci gorí duniyat zaibolla Allah taala añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mera muhtaram dosto,